Шупашкарти клубсен пӗрлешӗвӗн тытӑмӗнчи Мадригал академи хорӗ Раҫҫей шайӗнче халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Пирӗн корреспондентсем ансамбль ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашас тесе юрӑҫсемпе тӗл пулчӗҫ. Чӑваш Енре кӑна мар, Раҫҫейре те хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑракан ушкӑна йӗркеленӗренпе кӑҫал 43 ҫул ҫитет. Ӑна 39 ҫул ӗнтӗ республикӑри хор обществин пайташӗ Нина Пирогова ертсе пырать. Халӗ кунта тӗрлӗ ӳсӗмри вӑтӑра яхӑн ҫын ҫӳрет. Ҫамрӑксем те, аслӑ ӑрурисем те пур. Вӗсем ятарлӑ шкулта музыка пӗлӗвӗ илмен. Врачсемпе вӗрентекенсене, инженерсемпе студентсене юрламасӑр пурӑнма пултарайманни пӗрлештерет пулас. Галина Данилова, сӑмахран, Мадригалта 1980-мӗш ҫултанпа пурӑна киле ҫемйипех кунта куҫнӑ темелле. Манпа пӗрле ҫӳрет ҫакӑнта ҫак хора илсе килтӗм хамӑн хӗрачана. Ун упӑшки ҫӳрет ҫакӑнта. Ман внучка ҫӳрет, усен хӗрӗ. В общем, эпир тӑваттӑн ҫӳретпӗр ҫак коллектива. Хор ушкӑнӗ сакӑр ҫул ӗҫлесенех 1988 ҫулта республика шайӗнче халӑх пултарулӑхӗн хисеплӗ коллективӗ ята тивӗҫнӗ. Чӑваш, вырӑс, тӗнче классики шутланакан хайлавсем, джазпа романссем, тӗрлӗ халӑх юррисем мадригала ҫӳрекенсемшӗн пӗри те ют мар. Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ертсе пыракан ансамбль республикӑра чӑмӑртанакан чылай ушкӑншӑн тӗслӗх. Шупашкарта ят илнӗ юрӑҫсем хӑйсем ҫӳллӗ шайри фестивальсене хутшӑнса ӳссе пыраҫҫӗ. Мадригал ҫӗршыври ӑмӑртусенче те палӑрнӑ. Германире, Эстонире, Польшӑпа Чехословакире куракансене пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ. Ҫакӑнта килмесессӗн маншӑн вӑл ҫав тери лайӑх мар. Килсессӗн мана савӑнӑҫ. Вот мӗнле каламалла? Эпир ҫакӑнта веҫ коллективпа таҫта та каятпӑр, унта каятпӑр, кунта каятпӑр, хӑнасене каятпӑр, что мӗне ытти ҫӗре, ытти ҫӗршыва кайнӑ эпир. Мана пирӗн коллектив ҫав тери килӗшет. Хор ҫумӗнче хӗрарӑмсен «Каприз» вокал ансамблӗ пур. Унӑн пуян та тӗрлӗ енлӗ репертуарӗнче пурте кӑмӑллакан анлӑ сарӑлнӑ юрӑсем. Пӗлтӗр вокал ансамбльне халӑх коллективӗ ят панӑ. Ҫакӑ юрламасӑр пӗр кун та пурӑнма пултарайман ҫынсене эрнере икӗ хут пӗрле пуҫтарӑнма хавхалантарать. Так любовь нелегка, трудно первый раз сказать я люблю. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Анна Филиппова, Андрей Шоклев.